Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя. Православие осконын Лука евангелист нырысетӥез мудор суредась вылэм. Сьӧлыктэм луыса, со живописецъёсты утись луиз. Соин ик котьку мудоръёсты суредан, выльдон уж борды басьтӥськыкузы, Удмурт епархилэн бурд улаз усьтӥськем «Ставрос» школаяз дышетскисьёс солы вазисько. Собере тазьы векчи кисточкаен вишты бӧрсьы вишты пӧрмыто мудоръёсты. Самое главное, конечно, в каждой иконе — это лик. Лик. Он должен и быть таким и чувственным, чтобы человек, который смотрел на икону, понимал, что да, это вот лик, это он должен с пониманием человек писал. Татын суредаськисьёс ваньзы огкылысь шуо: Инмар валтэмен, бакель каремен та удысэ вуим. Ольга Прозорова банкын ужась, но нырысьсэ татчы пырыса пушкам мар ке ӝуаны кутскиз, шуэ. Тани табере куинетӥ арзэ со дышетскыса мудоръёс суреда. Мон весь шуисько, что не мон иконаез гожъясько, со монэ гожтэ, со монэ вошъя. Мон та аръёсын туж зол воштӥськи. Мукет адями луэм. Иконаен тон ӵош кыллиськод, тон соин вераськиськод, вераськиськод, тон аслэсьтыд переживаниостэ солы вераськод. И со ваньзэ валаса юрттэ. Господь Вседержитель мудор 19-тӥ даурын лэсьтэмын. Ставросэ сое выльдыны шуыса Успенской черкысь вайизы. Сыӵе бадӟым ужез мыным оскизы, шумпотэ Ольга. Татчы юнме шорысь шедемъёс ӧвӧл, вера школалэн кивалтӥсез Василий Морозов. Ставрос школаен со кылдэм дырысеныз тямыс ар кивалтэ. Чакламъёсызъя, суредаськонэн ноку вырымтэ, мукет удысъёсын тыршемъёс татын ньыль ар куспын паймымон ужъёс пӧрмыто. Огшоры суред синлы чебер ке, мудор шоры учкыса, вӧсяськем мед потоз. Уд ке оскиськы, уд ке вӧсяськиськы, да? Осконтэк кызьы пӧрмоз тынад мудоред? Ноку но уз пӧрмы. Туж тон мед и академиез мед быдтод тон, да, мед дышетскод отын, да, но тынад уз пӧрмы. Тон малпалод, что тынад пӧрмиз, тынад пӧрмиз, да? Ноку вӧсяськись адями адӟиз ке со мудордэ, да, со сюлмыны шӧдоз. Ачиз Василий Морозов мудор суреданлы Палехаын дышетскиз. Удысаз сое песянаез вуттӥз шуыны луоз, со Инмарлы оскыса улӥз. Морозов уно черкъёсын образъёсты суредаз ни. Солэн ужъёсыз Франциысь, Венгриысь, Израильысь коллекционеръёс киын но вань. Нош Ставрос школаын дышетскисьёслэн мудоръёссы пӧртэм черкъёсын интыямын. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Вот так, вышиваем. Покажи. Ну, посмотрите, у нас видите, как мелко.